iti tunggal pitik ki puso, kada guruuray ng istorya. Welcome iti dete programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinday tuyen iti sapsapulen masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Talaga nga narapap mo tao, Drigo. Adula amin nasasawa manin. Imbes kumasi ka ti agabrod. Anyak matrabaho ti abroad ko. Agtalon mo't lang ti mo katrabaho. Nagpatinggag lang iti high school. Dayta ka tita. No impasnat mo kumati nagadal, idi pinagadalda ka. Nagadulakit din nga mo maya. Maulit-ulit dayta asa o kinistorya. Awan nga ro dasim kong agadal. Kasano nga ro tibiyag tayo ita? Nadadaal amin apagay mo idi. Agraman mulam manan amais. Gapo iti dadalapos ti bagyo dito Isabela. Sakit dandani makabulan alayos. Anya nga ro ti mabalin ko. Naggayatak ayaday ta. Kat, kastalatan. Saan ka man lang amang panunot na niya ti aramidam? Tapno maisakad ta dagiti talong anak ta. Grade 10 na ni Dimple. 2 atawan lang at kolehiyon. No makatorpo si ti grade 12. Gusto retan. Makiasawan tumot lang. Anya? Pudnumati ko na. Ti babae saan una kasapulan na makaadal? Tasalmot nga iso ti mangbiyag iti pamilya na. No di ka ti asawa na. Amo malagay masawanday ta. Ngam apay nga rod. Apay nga? Apay nga rod nga ipalubos mo nga agbisin ti pamilyam. Apay limbangan kayon anangan aya. Oray kaskasano mangan kayo pay mo't lang iti mamitlo itagmalam. Jesus apa por Diyos. Kontento kalatan iti kasta. Gusto nan. Okay, kaano ti flight mo? Inton bigatan. Anya? Kasano rayta? Saan kan ama itulod iji airport? Isupay man na gastos ti pamasahay amang itulod king ka. Ken ti panagawid ko. Talaga matasaanan. Uray katadamat kadwak ng pamanila. Kadwak ni Mary Hazel. Ngala, kita mo garod. Tano makasweldo ka, gipaw ikaadagos ha? Anya? Diyak pa ila nakapapan. Agpaw itadagos ang tibagbagam. Nakaro ka mat, Drigo. Saan kayo lang kuman na pumanaw, nana? Masapol unay anak ko. Dahito kat para kada kayong matlaang. Para iti masakbayan yung agkakabsat. Kaya't ko makaturpos kayo iti panagadalyo. Kastoy mat nga ro tinapasaran tayo iti kalabas. Nadadahal amin amulakan pagay tayo. Apay nga minada kayo ti agabrod. Saan ani tatang? Gusto ta anak mo, Blue Bite. Ti ko maasawam ati agabrod. Saan kit di asika? Amo yung mati manugang nyo. Awat arapap na iti biyag. Anak, di ka madanagan. Ibturak ti iliw ken rigat ko. Tatang, dakay ko man ti makaamo kadagiti talong apuyo. Hindi pa ilang nga jak paboriti asawam. Irresponsablay. Di tala makibarbar ka na ti amuna. Nagtalon man. Baybayan na mitlaag. Tatang, nadalapos tayo nga ro diti pagyo. Gapo ta nadadailin dagiti pagay ken maisna. Kastalatan. Saan namang panunot iti sabali at pamuspusan tapno saan nga agbisin ti pamilya na? Pangaasiyo, saan tayo kumanapagsaritaan pa'y dayta? Ay, marurudak lang amay. Gusto ti kunam. Awan arapaap na. Anak, iso asi ka. Igaad mo ti agatalwan. Kastamat ang dagiti atim. Saan mo abaybayan ida? Nang runa ti may kadwa nga ating mo. Uwan, nana. Sikati na una. Isong agnak-nakam ka, ha? Una lang. Di mabayag kayo sana makita. Saan ka niyagsangit, anak? Mabit lang dito atawan apalabasan, anak ko. Tipak ka nga rod ita pare Drigo. Dun Drigo ko naman. Aguray lang iti dolyar. Ti parikot. Awan pa nga rin patulod na. Kasta ka di? Isuada kayo pa lang ti makamo iti inom Una pare, saan aparikot day ta? Inton nagpadalaan, di siyak mo titaya. Una. Oh, kakadwa. Nangagyo ka day.
Orang pare, ang problema. Oray mapantayin to pa iti patay sindi ako nada. Yan. Areglado. Sana all. Wen kakadwa. Saan kayo ngagdanag? Siyak tumot titayan wadan padala ni bakit ko manipod Singapore. Girl, I need you. I need your love. Apaw, mayat manan ti didinggam iti music iti cellphone mo mare. Wan mare, pangiliwliwagan man iti iliw iti Pinas. Sa bagay, husto ka mare. Ado sakripisyo, iliw kantuok sa makatumpong kanto pa iti balasubas nga amaw. Wan nga ron. Nasayat mo't kit didagiti amo. Nay, apay ngin sabdang mo ay mare. Apay adi mo intuloy ti bagam ko ma. Nasaya at dagiti amo. Ti lalaki, no niya laditan tititad na kanyak. Naynayunan na ti sweldo ngam saan nga amo ti amo ka babae. Wow! Naggasat ka nga rod Manmano ti kasta, maray. Kuma, ngam adda sa bali anadlaw ko kankwana. Ha? Anya dayta? Sa bali ti panagkit-kita na kanyak mare. Kasla mangal alunos a kanayon. Anya? Kasla marunawak no kasi amat-matan nak. Isumakin-kin tayo gak mare. Ay, saus. Agan ka, Mare Globert. Ay, ang mga nukursunada na kakat. Anya pa'y ti aramid na nakin ka. Nga rod. Iso kanayan nga daigam ko abasit a kutsilyo. Nakabulsa. Kastamat no nakaturog ha. Ay, double lock mo Wan mare, kasta tir aramitek. Saan ko ngay palubos nga tadakas ang maaramid kanyak mare. Matayak nga umuna sakbay nga agpaligi. Anya? Ay, Mare, basta agan anad ka. Talaga akas tatibiyag tayo nga OFW. At dalat ta dagiti paggad ang masagang tayo. No sana balasubas nga amaw at dapay dagiti manyakis. Nasaya tadda kayon kadagiti addim. Wan tatang, Di pa'y mawag ni nanang mo. saan pa'y apay ka di? Damdamag lang. Mga na'y mawagan. Kahit kumata makasarita. Hawan nga minan kwartak. Isumot lagay makayat yung nga umawag Tadumawat kayo man niti kwartak ng kuwan. Nandiat ko nam! Di kay lamasyan ka ni nanang agrigriga ti jadayo. Ay, nagkampang kakit din ko binta. Sumpasumpatan na kitin. Sakit nga ama mo, di sir mo nam. Di kay kumagluksaw tatang. Ibagbagak lang ti pudno kun mapalpaliw ko. Apay nga minakasta kayo. Nata! Maslawan asiyo ka ni nanang. Nambis kumada kayo ti nag-abroad. Anya? Kuna ni lolo, da kayo kumatirumba nga nag-abroad. San ka diyan ni nanang? Kada kayo ti ulo ti pamilya. Imbaga ni Lulong Berto ti kasta. Wan tatang. Gusto mo't ngamin. Hoy. San agapot agad adal nakangato ka ni ti adal. Kastan ti bagbagam kanya kamam. Di kayo kumagluksaw. Ngamin nagpay sumot. Awan ngamin sirserbiyo nga ama. Tinumpatak. Dahita ti rumbang iti anak kakaskin ka. Ngawan tay dayaw na iti amana. Ipulong kayo ka ni nanang. Kasta kayo kitne. Ipulong kayo man kinilolo Berto. Pagtimugang kay tupay lakit ni Buisit. Mabuisit ak. Makamukay ti biyagyo. Nakit sa raken ni Aldong taginong kami. Nay, pare Drigo, nalpay man tabaga mo. Aldong, nagpainom ka man kiti. Mabuisit ak kami. Apay aya, awan pa'y ti punsyon mo adolyar. Awan pa'y nga rod. Mabuisit ak kami ni ti katugangak. Apay ni Tata Berto. Noan niya latim bagbagana iti apo ko na. Anya? Sakit may turib na ko na pagsawan ti anak ko iti kasya. Diyak magustuhan. Apay, anyat imbagbaga na pare. Awang kanot sirbik nga ma. Imbis kano aninanang na tinag-abroad siyak ko ma. Kastaya? Wala nga rod. Kasta kano matimbagbagbaga tinalay nga katugangak yung kwa na. Podno matimbaga na pare. Mas dawag matkintigin ka tapi nalubusang ni Globert ang nag-abroad. May saka mo. So, pare Drigo, napintas ni bagat mo. Kasanon, nung makasarak iti sa balay. Anyat ko nun. Batanak pare. Saan nakapunggusan? Salpag kamay. Saan ka ko mga gluksaw? Tay bagbagak lang tipod no. Kan kasanon,
Numakursunadaan ti amo na, kat ramasan na. Wino, babayan na. Sumartang kan para Aldo nga. Di na kumadada badtripan. Saan ka nagluksaw? Tay bagbagak laang, ti posible mapasamak. Agpainom kakit din, nagadupay lasaon. Kahit ko ayaw awan ti sakit tinakam ko. Tasalang nga adik man da di alakay, numabarte ka. Girl, I need you. Mabit lang, umayan. Lolo, Ay, si Kamat Gayam Dimple Apawk. Ay da, umay ka. Mala, agtugaw ka Apawk. Lolo, Nay. Apay Apawk, kasla nagsangsangit ka. Akan, aguray ka man. Anya day talimitem di tapingping mau. mabalin ka diya dito yak balayo. Anya, ay kat... Uwan Apawk, agam nagitiad din ngay. Apay, hanya tinapasama ka Apawk. Tinong panak ni tatang, Lolo. Anya, ay, apay, anya tinapasama ka Apawk. Kasano, tilatag pauit ni nanang tirurayon na. Ay, sadot nga medya mayaw. Nagmaditi ugali ni tatang. Masyanak kaninanang nga day di abroad. Agrigrigat eh dyan. Wan nga raw, kabilin na kapayan nga anak na. Nagdaka sa talaga ti aramid ti amam. Numabalin lang, pag sinakidan, ang naanos launay ni inam, nga oray nukul sa misyon laang, timpa ay ti amam kinkwana. Masyanak kaninanang, Lolo. Hindi pa ada dito eh. Maririingak no, itirabiingak sang sangit. Gapoy ti aramid ni tatang. Yung sa anak agtagtagari. Masyanak unay ka nanang ko, Lolo. Unay lakit din ti apo ko kaya. Kagurak ni tatang. Ha? Wen, Lolo. Kagurak ni tatang. Mala, gusto nanday ka apo ko. Masyanak matitinam. Hanggang bayamaw. Saan mo na panunutan ter aramidin ti amam? Akan saan mo nga ipulpolong kinanang mo tinaramid ti amam kan ka? Lolo. Saan mo kuman adagdagan ti pakariribukan ti ina medya abroad apaw? Wen, Lolo. Ala, agawid ka pa ilang iti balayaw. Awan ka duwa dagiti addaym. Ang mga na bartek asumangpet ni tatang iyaw kat anya pa ti aramidin na kanakwada. Akan awanan at agluto para di kanenda. Mabalin ka di nga umay kamilangan dito eh. Anya, Ang mga nun na bartek ngagpeso ni tatang kat anya pa iti aramidin na kada kami. ay, kaasimat dagiti apaw ko. No impang agnakla ko maidi ni Globert. Nga awan na saya at abiyag na no ni Drigo ti pakiasawaan na. Angam, putno nga mo na matiyag talaw. Angam, ado mo ti panagbarbartek na. Ada umay. Rabi ay, mabit lang. Si Kamit Gayam. Himayat ta amog nga dito dagiti anak ko tatang. Wan, ngam nakaturog dan. At dapay klase da inton bigat. Salpag. Dapat ibalay mi apagturugan da. Ibagaklangan ti pudnaw, Drigaw. Mabuting dalken ka, kapot ar-aramidaw. Anya? Apay nga minakabkabilam, Ida. Nang runa kinidimpal, ha? Anak ko'y datatang. Panang disiplina tinaramid ko. Nagasam na may turid na ko na sumba-sumbatan. Gapo, tasana na saya at ti aramid mo nga amada. Anya? Ibagaman ka niya kung gusto ti aramidang Drigaw. Aday talag barbartek ti aramid mo, sipot pa'y. Kat puro konsumisyon timpa paay mo iti anak ka. Pero ka kumamit ati trabaho. Daw saan pa imot apa nagtatalaw? Saan kalatan nga agurura iti pao iti asawam? Anya? Nalabas mo ti panagsa sa uyo? Saan ka na masakitan tapod numot dahi tayo magbagak? Nagsapol ka kumamit iti sabali apang ginam. Buisit kid di. Agpapada kayo lang. Lukas tam lang. Ang mga numabuteng ton dagiti anak mo. Kat saan na kaya ti agawid pa iya balayaw?
Anya, pare, awan lata. Salbag na ganyan nga agapo. Siyakti kalkalabanan da, pare Aldong. No kasta, awan lata ti pagsayaatan, pare. Awan nga rod. Iso makiinumak pailaan. Una, saan aparikot dita? Uwan gayam. Uray kat awan mo't lang ti trabaho. Sumurot ka kanyak, taadayam amokin ka. Ang sino? Pagsayatan, pare. Uray man kit di saan ngagpaw ito ni bakat mo. At dalata kwartam. Basta ka ni. Alaman, ipakita ka na gaya abwisit akabalak ti abiyag nga uray awan tinalaing nga inada. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nga ka kay ti drama iti cellphone ko. Bayat ti panagdalos ko. Tapno sana ka maboring. Napintas dagiti drama da. Dagiti paborito ka radio station a bombo radyo a dingdengga kay Isabela. Naimbaglangan ta da bombo apps da. Ay, nagarigat lakit din yung paiso ti agbalin ADH. Wino domestic helper aya. Narigat ti papapaon iti sa bali apuli. Kasi ta, masapol ang agbatayak pa iti tugaw amang dalos iti sarming ti tawa. Pudno na singpat dagiti amo. Talaga tsak magustuhan ti isang kan ikikita kanyak ti lalaki nga amo. Kasla sa bali ti panggap na. Kumusta nga ron Derek na, mare? Naging gaita, umatakil at ati homesick, mare. Okay, kumusta mo ti amom alalaki? Sa bali na tati madmadlaw ko, mare. Kanayon ti panang paludip na kanyak nga agisam. Napintas ka nga main, mare. Ken, kunam adi dagdenden na iti asawa na. Taat ka sa bali, abalay da. Wan nga ron. Nupay kanayon madlang nga umaiji ti babae nga amok. Oray pay. Tasigun iti istoryam. Adda, panang gusto na ken ka jay. Ay, saan ko mamat akas tatibag pagam Tamabot-butangak lang harutan. Kasanon no. Ay, Diyos ko, saan ko mamat? Ay, mare, an nadamlaang. Masapol nga amom ti mangikanawa iti bagim no bilang. Wanang. Ay, Diyos ko, yatada yung apo. Ikat ko na, basta agam nagkaakanayon, mare. Imayak dito sobra ti kinasadot ti asawak. Nang runay dinadadail amin apagay kan mula na amais. Inan kaya ti agtalon. Kan naibagan ni tatang, nagsugal pa'y, ada kanupay kadwanan a papai. Hay, day tangarod mo, ti imas na kadagiti daddo mga asawa, mare. Di daam mo ti responsibilidad da iti pamilyada. No nakaabrodan ti asawa da, sumadot damutan. Kan umadon ti bisyo da. Di dala mo ti rigrigat tayaw apatagtagabo dito eh. Mamaltrato pa'y kunam wan umaharas. Ay wang, gusto ta kunam. Gapong man lang kadagiti anak ko. Anusak aging gakabailak, Mari Hazel. Tagay mo, pare. Una. Anyat mo ko na, pare. Awan mo't nga tan ti parikot mo. At dapayan motorsiklong. Wan nga rod, pare. Big shot. Kasi tinako na, uray saaran nga agpaawit ni bakat mo. Ha? Wan nga rod. Makamuda mo tin iti biyag da. Digiti anak ko. Kasanugayam ni Christine. Numayat. Iawit ko, pare. Kayat na, nasapa na balo di ay. Kasapulan na mo't ti makadinana Kasalitak, pare Aldong. Kasanon, numaamuan ti asahon. Awanan maramidan na. At iya dayo. Di na maipay ti kasapulak ala ilo ken dongo. Uwan matkit di Ore asino dagdep-dep pa. Nukunak. Ayawid ko ni Christine. Awan makalapad. Girl, I need you. I need your love. Nay,
Anya ti kaya tasawan day tal. Tadda kayo meten nga kakabsat ken adda pa'y tampong yaw. Lolo, timanaw kami ni Jebalay. Anya, ang apay-apaw, kinabil na kayo manin ni tatang yaw. Saan, Lolo? Nga ba dahil sangpat na babae? Anya, Wan, Lolo. ay sinalbakid niya, yan na di mong yaw. Nga, naglibas kami katahatin ko. Ngamin, kunana ano pumanaw kami, patayin na kami kano. Anya, Kan kayat na pagsirbyan mi di babae. ay sana mabalay. Saan nga agbidaw, tasyak ti mangidarom ken ko ana. Dimpol, anak ko, kumusta kayon? Kumusta ti panagadal mo? Nasayaan mo't nanan. Awan pagdanagan nyo, ipaspas na ko ti agad-adan. Ay, nasaya at ano kasta anak ko. Tapno di masayang ti pagbambanogak ditoy. O nanan, ipanamnaman ka na kayo. Ay, nagsaya at ano kasta anak. Manusak amin ato o kinrigat ditoy. Kasta matan tinalauson nga iliw ko kada kayo. Basta saya atin nyo ti agadal anak ko. Kan anak, di mo baybay ang dagiti kakabsat moan. O nanan, nakalti ka kasi ti ako. Isagot ko to ka na kayo ti maligig. Agyaman na anak ko. Kan agyaman na kiti apo, tanasingpat kayo. Saan ka akas iti amam nga awan sa bali nga inaramid na, no saan nga agbisyo? O nanan, kat adda ibagat ka na kayo. Ah? Saan na kayat ni Lolo nga masapol na maamuan nyo? Anya day ka anak? Adda kami kadaatin ko dito'y balay na Lolo. Anya? Timanaw kami itya balay. Taada yung sangkot niya tatang ang babae. Anya? O nanan, Oh, demonyo at talaga ti amayo. Maray. Nay, apay ngay. Agsangsangit ka man ay. Kasano adyak magkasangit. Mahiliw ako ni ti anak ko. Adadakas adamag ng imbaga ti anak ko. Anya day ta? Ada ka no babae nga insangpat ni Trigo. Anya? Demonyo at talaga ti awanan pain. Ay, po, naaramid na day ta? Wan mari. Ay, nagdakisin nga asawa. Kasla mapriyat ti baro ko kumari. Awalan bain at talaga ti asawam. Maano sa tirigat dito eh. Ngam nasakit tinakam ko eh. Tinaramid na. Marik na ka talaga ti iliw ko. Kanda tatang kanda kiti anak ko. Ngunit Rico. Uri nga tadyak makita. Kapoy tinaramid na. Kura ka. Pulos sa tinagpalpaliw. Kaya mo kat agbaliw idi nag-asawa kami. Saan man kaya? Talaga nga irresponsable. Ibturak amin dagito'y adimtang apanunukog kanyak. Gapo man lang ka dagiti anak ko. Wen, kapailagdag sakripisyo para ka dagiti anak ko. Agsina kami magtanitin ni Trigo. Ay, Diyos ko. Agyaman na nagkamang dagiti anak ko, iti ay anda tatang ko. Agyaman na kay may kaditi kondo ti amo kay Sel. Wen, Maray, ngamin, nakapanaw tindag iti amok di ta kunduda. Ay na tinapasama, takas lang babasag ka. Abay, saan ka kadi anak katurong idirabi eh? Saan nga ron? Ngamin, at anatlaw ka mang pusposipos iti siratura ti silip ko. Anya? Saan ko ngayon luklukan? Ay, husto tinaramid mo, Maray. Ay na, talaga adakis ti panggapkin ka ti amo malalaki. Ay, dublem ti aganan. Un nga ron, Mare. Sana mapunas ti danak kan buteng ko. Lalaki tay chay. Kat adayo na pigpigsangam iti siyak. Saan ka apa iturayan di tabuteng mo? Lumaban ka no kasapulan. Saan ka agbigdot? Talaga, Mare. Matayak pa una. Sakbay ang maipatungpal na tigagam na. Ay,
Isulakit di dayjay. Manmano nga umay ti asawa na kan manmanumot ang mapan iti bangir abalay wenno dito'y kunduda. Wan, Ay sos maray, napintas kan ubing kapay. Takkelakit di ti panaggusto na kan kadayjay nga injay. arsat ti awan ng pain. Ipagharap na siguro ang maala na kadagit iriklikalo na kanyak. Kan panangit itad na kanyak iti extra money. Ay, kasta dagiti daddo mga amo lalaki. Ipagarup da ang maaramid da amin na kay-kayat da kadagiti katulong da. Nagkarigatan ay apo. Ay, kasano mga men? Adamo dagiti daddo maakadaraan tayo nga ilako da, ti dayaw da. Iso da ita, pagarupan ng dagiti amo akasta tayo amin. Girl, I need you. Wait lang, gumayan. Sino tama tayo tayo? Sakit itong ulog ka pwede. Tatang. Nagdaga sa talaga sa ramid mo at tao. Apa itong? Anya man tinaramid ko ya? Nagpulaw, didimpel ka niya. Pilpilitim ka nung alaan tim patulod ni Globert para kanakwada. Damat karba ka. Awan katbain mo ah. Bumingayak mo ta. Isudalangin natin may ranranod din no. Dakayo langin kunak kuma. Sana ka may ranranaw. Tada pinisyon ka o nga iso ti pangalalaki ti agpay kanyak tak namaw. Amok pa eh. Kagruna nakagura kay niramid mo. Iso ako na nga agsina kayon. Tanang isang put ka pa iti babae iti balayaw. Awanan kay ti baid. Ano niya? Saan ka nga agbiddo tamang dangran ka dagiti anak mo? Tay darom ka. Tatang. Manipod ita. Maputi din tirelasyon nyo iti anak ka. Di sige ah. Balbalagan ka. Agurno nga kay ti ebidensyak. Nga da ikabbalay mo dito mismo abalayo iti anak ka. Tay darom kayo adwa nga oray mabalod kayo. Di aramidin dito no. Di o kahit dakis ti mapasama. Anya? Siyak pa'y tibalag hamlo ko ha. Ikunam kabuteng kalukaw. Nagbindot ka. Nagkapunyo, Lolo. Ijay balayo aapaw. Kit nadisnog ka. Tinalay nga amam. Anya? Wan. Adamot ijay ti babae ti sa iro nga amam. Iso ang manipod ita. Siya kaun ti manggupod iti relasyon da kininanang mau. Agsinadan. Impalubos mo ang madiswan na kadagi alakay, pare. Saan ko napakadaan ti panang pasubsob na kanyak. Di mo binalas. Nagasat. Ta nakapagtipulak pa lang. Ken inanawanak ni Christine. Kasta ka di. Nga madayang baga na kanyak. Apakariribo ka kita, Aldong. Anya dita. Saan ko kano ayawid ija ni Christine? Ta idarumnak. Da kami adwa. Ipalubos mo. Adiktara na kadagi alakay. Adda karbangam iti dayjay abalay. Wan kasano na makaala iti ebidensya ngagdindin na kami ken Christine. Ket idarum na kami. Ha? Nagkasal kami ken Globert. Iso ang mabalinti ko na tilakay. Kabutang mo ket din. Sus, kasjay lang ti ko na ta nasakit tinakam na. Ken saan akas ka rin na taagi daram iti kasta. Uban mat kidi. Ti parikot mo lang. No mismo atin to asawam ti mangidarom king ka. No sumangpat. Day tangrod, pare Aldong. Tilag may bagak. Saan kayo nga agan anak? Tapno awan ebidensya. Naimbag man ta nakaumay tamanan dito'y parke, Maring Globert. Wan. Ta, kayat ko man nga iluliwag ti sakit tinakam ko. Wan mo ta. Kakaiso na a day off tayo. Kan time tayo nga agina na. Kalpasan ti kasla trumpo apa nagtrabaho tayo iti balay dagiti amo tayo. Maria Isel. Anya na nagsakit na anak mo. Ay na, Mare. Patib kerem ti pakinakam mo. Saan mo ngay palubos asigat ti maaba? Sana ba ning agpatak ka nagsukat? Basta din ako may sukat. Ayun na. Ayun na ilakot ni Drigo mo tayo. Saan ko nakabailan tayo ito'y, Mare? Ay, kabailan tayo ta. Si Kapay. Kan ita ka di pa ya, sumuko ka. Tsaka mo, no kabailan. Laglagi po ang dagiti anak mo. Ipagpagapumlatan ka dakwada. Apay akas titigasat ko.
Ado ang sakripisyo dito eh. Apon makasitiyan aramidan ni Trico. Pasig ang konsumisyon, di ipapangainak niya. Ay, Mari Globert, aya. Talaga nga adda kasta. Ngam, nasken ngagbalin ka anatibkar. Tapno matungpal ti arapaap mo para kalagitian mo. Pasit laang nga nasakripisyo, Mari. Tsaka po, saan ko nga mo na pagpatinggaan ti panakiptur ko? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sobrang tikinatakas yung ama. Ang takas kayo. Neta, Talaga ngayon sukat na kami. Awan sirbi yung ama. naglain ka ngagsoy ka sa kanya nga mama. Awan babayin mo. Rumpang kanipay nga kabain tikas ka na kayo. Nito na, kayat mo ta. Sige, kabilin tang. Tamakita yo. Idarom na kayo di child abuse. Salbag kang ubeng. Talagang awanan, respetom kanya ka ma'am. Naskan ka niya respetuan tikas ka na kayo. Ulitin na ti. Lading itak na nagbali ng kakastoy. Na kayo matlang tinang isuro kanyak. Dakas kayo nga ama. Pumanaw kan. Wan, pumanaw akon. Kat saan kami tumutin ang pagpakita kada kayo? Kundi kayo matin nagpagpakita kada kami kadagiti kakabsat ko takagurguro na kayo. Ha? Nangagyo! Kagurguro kayo! Tabungkawan na pa'y kayat mo sakit yung agpaiso ti. Unsip kayo nga ama, kanasawa! Nairimpas ko matlangan dagiti trabaho ka. Ay na, mariknak ti banok ko. Maano saktirikat ti trabaho. Tinaramid ni Trico. Tikas na tiyakon kapalan. At naman namang puspusipos iti siradura ti kwarto. Sa anak lang kiti ng pitot. Tilakit ti manyakis nga amok alalaki dita. Uray anyat mapaspasama ka. Tsak ipalubos nga paligi iti gagam na. Ay, masurunak at talaga pare Aldong. Tagay mo kit di. Wan, giyaman nak. Ay, Talagan sa parikot mo ti pamilya ma, pare. na yung baglangin tada ni Christine. Amang awan iti dodokot ko pare. Uwan mat uwan kayan pare. Adto iti pa-deliver ni Buskin ka. Mano ti balor da ito pare Aldong? 200,000 data pare. Oh, dakla. Basit pa ikit di adeta. Numapadasam la kumati agi deliver iti balor kagud 2 milyon. Anyan. Nagmayat gayam da ito ya pagbirokan pare. Nanamay pa eh. Una, ngam nagbidot ka. Kalabuso ka mat pare Drigo. Awan mo't nga tati makaduktal. Nawan laki ti tagisuplong kadagiti laklakwan tayo. Podno data. Kan saan mo apadpadasan ti masisirap pare. Ne, anya ti kahit mo asawan. Mauhatam to ti kayat ko asawan. Pare Drigo. Girl, I need you. I need your love. Ay sus Mare, aganad ka kuma. Talaga dakkel ti kurso nalakan ka day ta amom. Ngam ure agan ano, Mari. Makilabanak. Isa na balay Mare. Basit laangan nga anos. Sumapol kan to iti sa bali nga amom. Wen man, Mari. Kastoy lang marutan ti mapaspasama kiti pamilya. Kastoy pa ilang ter aramidan ti am. Kasi tinakunak Mare. Basit laangan nga anos. Bayang, tawag ak ti agency. Ta agpabirok ta iti umakaram. Wen man, Mari. Bareng no ada masarakan ta sakbay nga agawid ka. Tapno adan to dago subliam. Wen kayat ko mati agawid na malpas ti kontratak diti amo. Ngam agsubliak matlaang para kadagiti anak mo. Alawan Maray.
Saan ka nga agdanag? Kan ibagak meten ken kwa na ti mapaspasamak itakin ka. Ta balaagan dati amom. Mare, Kun maray. Ay, lumadi ti trato na kadagiti agbalin a katulong na. Mabanda. Ket saan danto na makaala iti katulong da. Isu nga aganos ka pay maray ken aganad ka iti manyakes nga amom. Rabi na pa ako. Saan ka di ako ng mga daiksamyaw inton bigat? Maturog ka na, Saan ka nagpuyat? Larnakanan dagiti addem. saan ka makaturog? Madandanagan Diyak maawatan diriknak. Anyang amin ti pampanunutem aya. Magano, saan ka makapasa? Saan akasta, Lolo? Tawan parikot iti panagadal ko. Urikas jeti naramid ni tatang. Agad-adala ka na yung bag. Malaglagip ko ngamin ni nanang. Anya, Uwan, Lolo. Saan pa ngamin ngayon mawag manipod iti na ipadamag tayo kan kwa na ti dakas nga raramidan ni tatang. ha? Madanagan Amangan no niya tinaramid dan iti bagida. Ay, Diyos ko, saan kumamit aapaw ko? Yad adayom apaw. Saan mo kumabaybayan ti anak ko? Itala nga makariknak iti kasto iti panakalagip ko kaninanang. Awan mo't nga tatida ka sa napasamak ni nanang mo, apaw ko. Sapay ko mga Lolo. Wan, ang mala. No awanin ti aramidam. Maturog kakit din, tapno makainan na ti utak mo. Tapno presko ti utak mo para ti exam yung inton bigay. Ne, umawawag ni Aldong Apay nga ta. Hello, pare Aldong. Pare Trigo, delikado. Ti, anya? Napudot tayo kadagay pan nakabagi tilintad. Anya? Masipsiputan tayo. Iso at di ka unay rumrumwar. Anya? Urayam tawag ko. Kasanon mabayag nga awan dilihensya. Amo mo ni Christine. Agpupulot ka nagpupungtot nawan kwarta amayawat ko. Awan mabalin. Sinalpagan. Mapan ka pa ilang mangibaga iti anak mo. Oh? Anya? Sana ka makasidigijay ta na uyong nila kay Berto. Iso ama surunak iti dajay alakay. Buisit. Awanan na pulos kwartak. Awan mo't nga rudon ti mabalin nga ilako iti palami. Insalda ka Graman TV. Just kigat di kas tiyapagan. Sabay. Kasla pigirgarak no jak makainom itarak. Kan masapol ko ti droga. Kat nimot Christine. Manungal dahon ati simbang pat. Sumangkaw trumo tiya babae. Ropat kwarta. Ni salbaga. Awan matkargan ti butilya. Visit. Bitintinom ko. Nasapo lang makairemedyo kiti gatang ko. Katrumwarak. Sa rakak ni Aldo nga ore kunan na adi kampay agsarak. Masapol ko ti arak ang droga. Nasiputa ka pimanaw ti amom. Isu nga imalati wak ditoy. Eksaktumot nga awan dagiti amaw. Marisa. Nani, ay marakot ka. Agan mo kamutan. Ayap day jaya tao. Pinanggap na karamasan. Anya? 5 banakan ada kutsilyo. Isu ada nagbaligi iti gagamna. Ay, Diyos ko. Anya teramidag. Ay, mare, pumanaw kan ditoy. Sigurado nga ulit-ulitin na nga aramidin dayjay. Aging ka itisaan nga agbalig iti dakas na apanggapin ka. Ne, da kayo matatang. Itabang pa Imayak. Takayat ko lang nga siguraduan. Adi mon isang sangpet ti babae. Dahil ka diti kagaray Ay, siyempre tawan karbengam amang yawi iti babae. Iti na ito abalayo iti anak kau. Tandamot banlog na iti na ito. Anya? Ken awan karbengam amang ikabalay iti sapali ang babae. Isu ano kayat mo ti mang ikabalay.
Siya na dito nawatam. Man, nakibiyang kayo? Natural. Anak ko ti sigod nga asawam. Anya? Sigod nga asawak? Kaya Mike, tasipod nagbabae ka, nagsinan ti dalan yaw. Awanan, pimanawan ni Christine. Siguradom lang. Tano saan? Mga yabak iti pulays, kat patiliw kayo adwa. Anya? No di mo pa'y amaw, ibagakin ka si Kadrigaw. Nadagsin abasaw ti aramidam. Nuan niya laditan di bagbagayo nga wan sirbina. Apay, basta patiliwak kadakwada. Inala na ti cellphone ko. Kasano pa mo kontak ko da tatang? Ayo pa talaga ti amom, Glover. Di kagdanag. Tulungan ka, Mare. Mapanta iti embassy ti Pilipinas dito Singapore. Hazel, San ka ngagdanag? Ipudno kadakwada ti mapaspasamakin ka. Marang matulungan da ka pa'y amaadan iti sabali nga amo. agyaman na. Naging pagkauna. Siyak tinangawis kan ka dito eh. Sorry Inap. Jak amo akas ta kadakas tagbalin nga amom. Oray, tadi nakmat pay-bayan, Hazel. Rombeng laeng atulungan ka, Mare. Malaksid nga agkalugaran ta. Siyak pa'y tinangawis ken ka dito eh. Mare, Kas labasol ko pa'y kit din ti kastoy nagbanagam. awan basol mo. Tangay kinayat kumot at talaga ti umay dito eh. Sige. Kas nakunak. Saan ka abay-bayan, Mare? Aramidog ti amin akabailang tapno matulungan ka. Agyaman unay kan ka. Pumanaw kan dito eh. Kat kadwanak. Urayak laeng ang makapagpakada ken palubusan dakdag iti amok. Nalakada mo't kit di akasarsarita. Ta nabayaga kun kadakwada. Kat kas iti naibaga. Agpatulong ta kadakwada. Parang no adda ang moda asabali a pagserkam. Agyaman na, Mari Hazel. Talaga nalabusan ti kinadakas ni tatang lolo. Ni pa'y nanang ti pagbalinan na nadakas. Dahita nga ron tinaglok sa awa kapaw. Maimbag ta saan na kayo abinalas. Saan mitkit di Ang limaban ay. Amangan no natagbat ko di amam. Ala, may rubrubo kayo lolo. Saan ko asamiran ti mangipusta iti biyag kaw. Para kada kayo apaw. Agyaman lolo. Naimbaglakit din tanda kayo. Ay wud aging gay ti si Bibiyaga. Saan kayo abay-bayan apaw? Naglawag nga isot ada ramid na. Ada babae na. Bartat kan sugator. Kasta tinasao kanyak ni Ninong. Agar-aramat kanu iti droga kan aglaklako pa'y. Anya? Amangan no tiliwanda kanu pa'y Di kad kumakas tangag paysaw. Barang no agnakemen ti sa iraw. Lolo. Ang uray kita apaw. Dip-dipain nantaw, ti babawi na. Gusto kayo, lolo. Uray po utem ti kunak. Agbabawin taw, ngam amangan no naladawin ti amin. Lolo? Wen, mangrugin a miserable ti biyag na. Tawanan, maigaman na akwarta. Iso nga, agan anat ka apaw. Wen, lolo. Amangan no sa eden na ka, kat pilitin na ka amang ti di kwarta. Jak itulok lolo, jak ikikan. Ay, talaga nagdakas launayin da dya tao. Ngam lolo, ada malagip ko. Apay nga igawan mo tanti awag ni nanang. Kan saan tayo na makontak iti cellphone number na? Ay, day tama ti pakariribo kakapok. At dahin suro na kanyak. Anya lolo? Mapanta ka no iti uwa, taag patulong ta kadakwada. Isu dati mang kontak iti agency kan amo na. Wen lolo, oray tawan klase menton bigat ta Teacher's Day. Ay sige apok, oray sak. Madanagan akmiten gapu iti kaawan-awag ni nanang mo. Kan saan ta maawagan? Kunak asaan ka nga umay dito'y pagnanadak, Drigo? Mangted ka kumangarod iti kwarta maldong. Awanin kwarta ka. Anya? Abay, ada yung padulin mo kanyak. Awan! Nung ka sa pulak ti droga, kan may gatang ko iti anak. Anya? Pagkatawa anak, Drigo. Kasla si katibos. Sikatin ang isungsong kanyak, Aldong. Bueno, ikan ka iti kasapulam. Ngamaudin da ito'y. Awanton ti maitad ko. Ani ha? Nalawag mo ti imbagak saan ka di?
Daking ka. No baybay anak kalong. Ngamsan kanto ko mga agbabawi. No adda maaramid ko at di mo magustuhan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Tungkal mga ko day kanta. Anda maasot apigsa, kan kirid ko. Kan tumib kartirik na. Mapanunod ko takiti anak ko. Imbagbaga kakabalag ng sakripisyo. Nga ura ipustak tibiyag ko para iti arapahap ko katakwada. At dagiti talong anak ko mangururay iti panagsugit. At arapahap ko para katakwada. Yung ti asawa. Mangirurumin. Iswar. Uray, tsak to makikita. Masapong agbalina ka natip ka na. Tsak bang di pa idagal ka dagito yung mapaspasama. Isuda kita ti magtagkirat ka na. Tapno ang panigilaan ti anak ko. Nas ka na matunoy na ti arapaap ta. Kan arapaap ko. Kapag balinanda. Nangaro na iti inauna. Itimpal. Awa na si ti asawa. Isuti po namin dagito eh. Agluto akit din. Gusto na sumagpot dagiti ag-asawa. Di ayap nga amok. Saan nga sigurado? Saan ko nga isinat ikot silang itutulin ko? Titip ko. Iso ti si Braga. Lopa. Abas siya. Tantidi mo na. Ang bakpay nga awan ni Matamba. Promise you. I will keep you mas pare. Just to you want me to do this. Okay? Oh. Ayop ka talaga. Saan ko nga palupos na pandigig ka ayop ka? I want you. Sige. Umasidag ka pa'y tayo wak-wak ko iti bagim tayo akit sinay. No, saan. Isang ka dagiti pulis. No. Pare, saan? Bayang, ipulong pala ka dagiti pulis. No, Mari, Pinapong, ay, pagkalma ang tirik na mare. Adakan itinatalgad akasasaad. Adan baro nga employer mo agayam ti boss ko. Agyaman ako na ikan ka, Hazel. Ay, Hindi na pinaybayaan. Wen, nagkararag ka. Amok adi na tabaybay anti Diyos. Naimbag tanda ka. Nawan ka lang at nasan kon gampo. Ay, kita kat adagos na nga lawat ken ka. Ken, nawarningan mo tentisigod nga amom. Naimbag lang sa na nagbalian ang rabos kanya. Ay, wana. Saan nga ipalubos ti Diyos ang mapasamak ken ka daytan? Tano nagbalik eh. Ang mga nagpakamatay ako. Ay na mare, pakawanan na kumaa. Saan ka kumangay na iayaban ditoy? Saan ka kumaan na irubo akas toy? Saan? Nagayatak patay to'y. Kasi tinakunak mare, dakil lata ti kaasi ti Diyos kada tayo. Amamati kan agtalik kan kuana. Isuhadi tayo kumaisinsin ti bagi tayo kan kuana. Awan matlangan ti awag ni nanang. Apaw ko. Madanagan na kang lolo. Ang mga nanyak na pasamak kinkwanan. Ay. Adang mga kawag iti cellphone ko. Ani? Saan mat ani nanang? Ay, katsong bata mo na apaw. O lolo. Hello? Dimbal, anak. Ninanang mo na ito eh. Nanang! Agyaman nagtimawag kay matlangan.
Madandanagan kamin. Adalang nagbalin aparikot ko, anak. Awanan ti rin mga pagtanagan nyo. Nanang, Awanan ti cellphone ko, tayo nala ti sigod nga amo. anya? Nakiawag ak lang kanyang Team Hazel. Kumusta kayon? Okay kami lang, nanang. Nalaos lang ti danag mi, tawan matawag yon. Parang makagatang akmatlangan ni ti cellphone ko, tapno makontak kayo kanayon. Agsingsingpat kayo kumanak ko. Nagrunakan ka. Wen, nanang. Parang makaawit akmatlangan ti mabiit nung manugot ti barong nga amo. Wen, nanang. Namin, mailiw kami unayan kada kayo. Anya nga ta tinapasamak ta nagsukat iti amo na. Wen nga rod, lolo. Inalada ka no pa iti cellphone na. Ay, iso siguro adi nakaawag iti nabayag apaw. Wen nga rod, lolo. Ngam saan na bali. Tawan ka no matan ti parikot na. Basol amin ni tatang iyo dagiti ang mapaspasamak ita apaw. Duldog nga mi na tao. Sorry, lolo. Ngam linipat ko na si bibiyag pa ni tatang. Apaw. Pudno. Awanak ito'y abiyag. Wano ito'y alubong no awan ni tatang. Ngam ka po iti naramid na kada kami nga kakapsat. Kaninaramid na kaninanang. Linipat kun. Nadingitak ngam imbilang kun anatay ni tatang. Kakasya ko na dong. Talaga, di na ka din matulungan. Sorry, Drigo. Stopay lang di business tayo. Ta under surveillance tayo. No, bye-bye anak. Agisupluwa ka na kiti polis, Aldong. Anya. Loko. Saan mong aramidan data? No di mo kaya't anasapat ipapatay mo. Anya? Bangga ang ti sindikato. No aramidan data, loko. Makamuditan. Awan mo't langan sir-serbi ti biyak kanya. Napukaw ko ti pamilya. Pinanawan nak ni Christine. Sino kumati akin basol? Si Kamat lang. Aldong? Ulitak, Drigo. Saan ka nga agbidot? Nga gisuplong ka dagi ti polis. Tatakas ti banagam. Salbag ti kastoy abiyag. Sinalbag kiti ti kastoy. Talaga sana na nagsubsubli diti balay ni Christine. Sipod awanan may tad ko akwarta ken kuana. Ken binalagan na kami nila kay Berto. Oo, sana mabali na panawan na klatan. Talagang awanan ti kawas na anabati. Kanya ti kahit asang na ito eh. Talaga pinanawan akon. Makita na. Sa pulat kat masarakak pagikarwak. Sana mapalinday ti apa ng loko na kanya. Nimpag kumano sana namuan ni Globert. Sa dapay na ti katugang kasumang kontro. Pangalaak ti kwarta ita. Di nakmatintulungan ni Aldong. Piste. Lading itat no nagbali nakakastoy. Kapumot langit ti kinadakas yung ama. Sumalting ka. Di naksidiri na kasta. Anak kalaan. Wan, anak daklaang. Ngam no adda karbangan nyo kasama, damat karbangan ka anak. Sumardeng ka ta, mga doraban kang kubing laka na puro tiyolo ka. Nagturad ka lakitin o may mangsungat ka na kamay. May isa kayo bay. Talagang awanan kay tibain lalaki. At dapat turid mo nga agsaukan na kitikas. Tao! Humanaw kan, Rigaw. Ang mga luan niya pa'y taramidik manankan ka. Ang mga lumawag ka kiti polis kat patiliw ka. Anya? Dahito ilangan arak di makatulong kanya. Babaan na ito eh. Malipatak iti apag ganito ti parikot ka. Talaga asana na nagsubsubli pa ni Christine. Kati ka naksanamuan ti asawa ka. Awan karga ti putili ti arak. Awan mo't may gatong ko. Awan mo't din mang pautang kanya ka. Apa ya? Jak mawatan ti pagig. Pikir-kirak. Nujak makainom iti arak. Anya da ito
mapaspasana ka niya. Alkoholak ka niya talaga. Masapol makainom ka. Saan na mabalin? Adyak makainom iti ara ka. Tawag ko. Ni Aldong. Giyamanak. Hello, Aldong. Trigo, umay ka iti hideout ko. At na napatag ang pagsalitaan ta. Ha? Nga maganad ka. Mga no at na makasipot kin ka. Sige, itamot lang Aldong. Umayak. Giyamanak. Orayan ka. Bye. Bye. Giyamanak. Sapay lang ko ma. Tapagsayaatan ti pangay ay pada kanya. Girl, I need you. Ay, kaasimat dagiti apo ko. Awan lang arudan ti inada. Kastapay ti trato kadakwada ti amada. Irresponsable talaga. Agurdos akong dito eh. Tadi pa'y lamainayon nga aramidin ni Dimple intun sumangpid nga agapo iya pagadalad. Sa bagay, makatulong mo tayo ti may sakabsat na. Nasingpet-met ni Junjun. Ang noni karel, payamon daya taubing pay. Inam pa'y laang titawin na. Sana kaskin ni Junjun. 12 titawin na. Ay, naimbaglaangan ta na singpet da nga ubay. Unay laki tinagasgas at daya iti amada. Irresponsable launay. Nay, adaw mauawag iti cellphone ngayon bati da apang puntakan da ka na kamay. Awan mo't agparang anagan. Ay, isong batak latada. Hello! Tatang! Klubat anak kau. Sikang ba't kayam? Dahito tinambar ko, Tatang. At damat langan cellphone mo, anak kau. Pinautangan nak ni Mari Hazel iti inggatang ko, Tatang. Nagimbagan ta ko, Maray? Wan nga ron, Tatang. Awan makunagkan ko, ana. Aw, kumusta nga ron matin ti baro nga employer mo? Nagsayaat da. Imbaga mi amin na napasama kanya kitim mo na nga amo. Kita man langan ya. Wan nga ron, Tatang. Uray kadaraan na tim mo na nga amo. Saan da kinanunungan ti naramid na kanya? Ay, wan mo't arsab mo't da dya tao. Wan, Tatang. Kat di kay madanagan. Kalpasan ti makabulan ko ditoy. Pinalubusan da kag bakasyon iti dualawas laan. Ay, nagimbagan no kasta anak kau. Mailiw kami unayon kun ka kadagiti anak mo. Kasta akmat kada kayo. Katagsubli akmat ladagos. Tadarapahap ko para kadagiti anak ko. Alakit say-saya atin nga ron. Anak kau. Bareng wag na nayon ti kinasingpet na kun ka. Kat saan akas itiim mo na nga amom dita. Imahog ka na kayo ni Nanang, Lolo? Wen apok. At na napintas adamag. Anya deta, sumangpot ka din ni Nanang? Wen. Ngam kalpasan kanu ti makabulan. Takabarbaro ti amo na. Kasta ka di? Wen apok. Kat nasayaat kanu dagiti kabarbaro nga amo na. Kasta ka di, Lolo? Naawatan kanu ti baro nga employer na tinapasama kiti damo nga amo na. Ado talaga ti sa iro dito lubong, Lolo. Oh, yangay, Mare Globert. Anya tirik na mita. Nakontak ka nakasarita mo, datatang mo? Wan, kat, ay na. Nabang-ara na, Mare. Nasayaan Okay, anyamot nga ti makunam kadagiti kabarbaro nga amo. Nasayaat da unay. Kat sabay la kumaan, ta saan dantong agpalpaliw. Wala, Mare. Ta sigon ken boss ko. Nagbayag ti sigod a katulong da. Nagpakbaketin kadakwada. Ay, nasayaat Napalalo ti ragsak da, idi adda i-rekomenda ni boss kadakwada. Ket amok pay. Kasta ka di, Mare. Wala, Mare. Nabayagak mo ten kada boss ko. Ket awan mo't makunak kadakwada. Takas kanyak mo't nasingput da. Naku nangarod kanyak ti amok a babae. No mabanogak ka no,
Agi na kan makamu ako nagmerienda. Ay, amom. Kasta amot laeng da boss ko, siga. Kan kita laangan Imo namong dangag bakasyon na kiti do lawas. Bayat mo ti kaawan da tag bakasyon da iti Malaysia. Aya? Ay, sabi na kumaatag bayag kan tita. Numaanong sandak lakit di. Anong sakmutan mare? Maanusang mare, si Kapay. Kabisado ka no may papan iti trabaho, mare. Diyos ko. Agyamanak, ta sa anak na biktima ti arsab ngay mo na nga amo. Awanan pagpiliyak. Nusan ko ang awatan da ito yung trabaho, pare Aldong. Maudi agun daway mo dito, Rodrigo. Anya ti kahit masakan. Saan ka ko mga agbidot iti garaw mo? Anya man ti kahit masakan. Naibagak kini madam, nga mga no agbaliktad ka. Anya? Ikanda kay tigundaway mo, ngam nagbidot ka. Todas mon, loko. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarulo nga kami patangatang. Awan ka dit sa rek mo ita, apaw. Awan lolo, ngamin, intrams mi. Isu Iso asana ka rumuar. Nasaya at nga rod mo, tapno makainan na ka. Ay gayam na kiti kakabsat mo. Ay andangay. Agay ay ayam dahi ti kwarto. Nasaya at nga rod no kasta. Saan kayo arom rumwar, apaw? Ang mga luan yakit di ti aramidon ti barairong nga amayaw. Uwan nga rod, lolo. Ninanang, umawawag. Ay isong bata mo na dagos, apaw. Hello, nanang. Dimple, anak ko. Ay, bagmanta sikat na kasumban. Ha? Awan ka dit sa rakyoy, ta? Awan. Adda kami kadaading ko dito'y balay da, lolo. Kumusta kayon, anak? Mailiwag unayin ka na kayo, anak ko. Uray da kami, nanang. Kat da kayo nga, kumusta kayon? Di kayag danag. Saan kayo madanaganan? Taintong bigat madlaang. Adda akong dita Pilipinas. Agpay so, nanang? Ibag man ta palubusan da kayo, ti baro nga amo yo. Wan, anak ko. Nasingpat na giti barong amo. Nagsayahat nga rodin no kasta. Nga mabit lang ti bakasyon ko. Saan nabalin na nanang? Tinapatag, makaawid kayo, uray pagbit laang. Anak ko. Mailiw kami unay kada kayon. Saan lang ada kayo, anak ko? Oray siya mat. Kat, kumusta kayo matan? Pasensya kayo na ta saan akong anak kapagpaw iti kwartayo. Awan pagdanagan yun, nanang. At damot ni lolo. Kapay, talaga ka di atin nalikodan na kayon tinalaing nga mayo. Uwan, nanang. Kan uray saan ngagpakpakitan. Agdawat mo't lang iti kwarta, nagpakita. Taangkas ti amayo. Uwan nga rod, awan serbida. Kat di kabkabalay na iti balay tayo. Timanaw ka nun. Ngamin, awan maitad na kwarta na. Kan, anda na kaibaga kanya. Ang laklako ka no iti droga. Anya, nasumok na dayta? Uwan ka no. Kan, agdrog-droga ka no pa yun. Talagang awan na saya at nga aramid na. Basta nga rod, nanang. Kan, amang ano tilingon pa dagiti pulis no maamuan datir aramidon na. Anya ka ti ko na ni nanang mo, apaw. Kasi timbaga na kada kayo, nagsarita kayo Sumangpet ka no, lolo. Kat mabalin ngayon ton bigat. Addan dito Pilipinas. Ay katang saya atay. Uwan lolo, kasta timbaga na. Kan mabiit ka nulaan ti bakasyon na ngayon ton ti kabarbaro nga amo na. Alakit orayan Ti napatag kat sumangpet. Makabakasyon nga oray apagbitlaang. Uwanan lolo. Agyaman tayo langan ti pinalubusan ti baro nga amo na. Ay katuwanan Oh, kat anya pati sa balya nagsalitaan niya. Maipapan ka nila kay Drigo. Lakay Drigo ko naman tatang mo. Lading etot lolo. Saan kun nga ibilang nga ama ni tatang? Ay, saan kamit kiti ama pabasol no kastaman tirik na mapok. Ang iso ti amam. Amok?
Amok tay talulo. Ngam na sakit tinakam ko. Kagurgurak ka po iti panang talikod na kada kami. Nga pulaang iti bisyo na. Girl, I need you. Agyaman ak, Diyos ko. Kamaudyanan na, nakasublitan dito Pilipinas. Wan nga rod, Mare. Kat agyaman ak launay, tidakal atulong mo, Mare. Kunak no, saan ako na makasubli dito Pilipinas. Nangruna iti sidong dagiti ipatpatag ko. Nangruna ka dagiti anak ko. Saan mo napakadanagan dayta? Awan sa baling agtinulong no saan adata. Ngamdakkel abanag ti kaagdam anang baybayabay kanyag. Dursok kun arsab ngamin dayja nga amo. Ita, sana na makaala pa'y iti katulong na dito'y pagilian tayo. Mangala ka dagiti sa bali, apuli. Uwan kat makaala ko maiti balasubas tapno agnakam. Salbag. Itay pa'y akas lasursurutan na tilalaki anak kamaong. Nakasan glasses. Isu ajak mabigbig. Partakak pa'y timak na. Masapol ang makaadayo akin. Nagpangaw-awag ka niya. Aldong. Ano nga tatibagana? Hello, Aldong. Trigo, balagan ka. Saan mo akan datan ti mangloko? Ha? Saan mo kumang ituloy ti pampanunutan? Irimit mo tinaglakwang no saan mo akayat ti magudas. Anya? Ang mumi anay deliver mo ti Pictos. Nung apay adi ka pala nagrimit. Aldong, Saan mo kumang isukat ti biyag mo? Itinagbasit agatan. Sige, bye. Salbag. Kasano nga muda ti pampanunutag? Ti lalaki amang sursurot kanya. Awanan. Mukas na. Pudno nga damang sipsipot kanya. Aldong, apay nga kasang ti paltog na. Ulitak timang balaag kin ka, Drigo. Saan mo padpadasan timang double cross ka na kami? Tasasaor mo lang. Anya? Amom ka di. Nga adda order kanyak nga iddapan ka. Ha? Ngam, bigbigak pa lang tinagkaduan ta. Iso akinid daw ko nga ibalato dakan kanyak. Ti maibagakin ka, subliam ti pamilyam, kat agbalbalyo kan, Drigo. Kagurguro da kaldo. Nangrona kini global. Aramidam amin nakabalam. Tapno mapunas tigura dakin ka. Anya? Sumapol ka itinadayaw apang gadan. No kayat mo? Ngimno saan mo? Sige, ituloy mo ti agpakadakas. Nay, ada kagaya mo na pa. Nalpas ka din ti klase yaw. Ada kayo matan nga kakabsat. Uwan, Lolo. Ala, apa yung umisam kayo? Amok Excited kayo. Iti sasangpet ni nanag yaw apaw. Siyempre, Lolo. Mailiw kami nga rod kan kuhanan. Awan ka di pa'y awag na. Awan pa nga rod. Siguro. Kaya't na kami ang sorpresaan. Iso asaan pa yung inmawag. Mabali na kasta. Iso nga, ala. Urayin tayo latan. Saan mo nga awagan na po? Wan, Lolo. O sige, Lolo, agurnusak pa'y. Nagado ngamin tiwara dagiti kakabsat ko. Kasla na bambano kaklaw na eh. Nairimit kumot lang tinaglakwak iti droga. Ngamtilan porsyento kinalak. Plano kuman nga itaray tinaglakwak. Dakkalagatat kumaday jay. Siputan tagayam ti amin agaraw ka. Nakigtotak itimbagan ni Aldong kanyak. Saan ko pa'y akay timatay? Ti pamilya. Mapakawandak pa'y nga ta. Nang runa ti asawak.
Apan man na nagayayang ni takaruba na kiti kakabsat ko. Siya kung timang ilukat iti dayta. Siya kung timang ilukat. Ha? Ningatan na nang dayta. Adda kayon? Ha? Adda kayo? Kumusta kayon, anak ko? Anak ko? Apay nga adda kayo manan? Umay kayo kumustahan? Itaman pa'y? Gapo ka di tamo ya sumangputin ni nanang? Adda kayo? Ha? Anat kinunam? Sumangputin ni nanang? Wan! Ngam saan kayo kumangagpakpakitakan ko, ana? Takumarulan ti sakit tinakam na kada kayo. Ti amukat, saan pa yan alpas ti kontrata na? Saan pa'y? Gaputan na ranggas, di mo na nga amo na, kat dandanin na isagmak. Anya? Basulyo! Basul ko? No kumata responsable kayo nga ma, saan kumana panunot ni nanang timadayo? Uno nagpatagaboy ti sa bali a lugar. Dimpel anak ko. Mabalin ka din kanak mat oray gatang ko lang iti kanak. Anya? Igatang nyo iti kanan niyo? Wen, pag-aasim ko ma. Ayawan! Awan maitid ko. Kat saan nyo mat tinanam naman pa'y ngagsinubyan kayo kininanang? Saan mi ngay palubos? Agyaman akanak ko, taandakan. Wen tatang, pagyaman ako na iti Diyos na ito'y. Nanang ko, nalaos ti ilimin ka na kayo. Nakarkaro ka niya kanak ko. Wen gayam, kadwak niyan Tim Hazel anak. Tatang, naimbang nga orasyo tata. Kastamay kin ka, malasang kao. Mabit man lang. Ayan dagiti kakabsat mo, anak ko. Adada di takaruba nanang, inakayaban ida. Sika, anya ti kaadam dito, Idrigaw. Namak ti kaddan ni Globert, tatang. Saan niyo pa'y matngimpakpaka mo kanyak? Sino ka kumaita apang ipakaamwak, ha? Tatang. Kumanaw ka kitain. Awanan karbengami ti anak kau. Kalpasan apang masakit laang ti impapaay mo kenkwana. Uray anya taramidin niyo kanyak. Sana ka pumanaw aging nga itisan ko ang makasarita. Pumanaw ka! Ang mga niya pati maramit ko ka. Padanunin niyo, tatang. Kaya't kung agsarita kami iti maudi aguntaway. Globert. Anya ti masapul mo. Simangpot kagayam. Nagdiretso ka dito'y balay da tatang mo. Sa di na kumati kayat mo apag diretso. Dangot balay tayo. Balay? Tapno aglulugbon tayo iti babaeng. Nabayagan na pimanaw ni Christine. Awan bibiyang ko. Nga ure agtem na kayo pa'y. Nalpasan ti amin kadatag triko. Globert. Nang namaam ka di pa'y nga agsinublanta. Nalpasan aginupod ko anaman pinsan ti amin. At tuyak nga kitaw iti pamakawan mo. Agyaman takit di Tasaan ka nga interom nga uray mapalod ka. Amom ka di nagpalinak a martir iti dinam. Pakawan na ko ba, Globert? Pakawanan? Amom ka tino anya tinagpasarak itchay. At ang taniak na idatanas. Ngam, itilaksit tiimpaay mo kanyak. Sinitir ka kati? Ngam anya tinaramid mo. Nagapuso ka. Pagbabawya akong dagiti na aramid ko abasol. Katadto yung nagkitaw iti pamakawan mo. Ika na kumaiti sa bali akong daway. Inipturak ti amin alimto iti sidok mo. Ngam anya tinsabat mo kanyak. Kinarkarom. Nangisangpot ka pa iti babae iti balayta. Nagawan ti diabain mo. Natangsit ka na nagsasawa. Saan a kinatangsit? Ngam ibagpagaklang ti kinapod mo. Saan ko maamasail ti rinam? Numay papanitikit kitawam. Saan ko amay panamnama? Saan akas ka rin na alipatan ti kinaulpit mo? Globert. Taarig na pinatay na kon. Iti pa nang isangpot mo, iti babae, iti balaytan, triko. Ngam. Kasta ti pa nagriknak. Liniputan na. Kat-arig nag-inudas na pon. Agasang tayta. Insangpat mo ba iti mismo abalay ta? Binaybay ampay dagiti anak ta. Gapulang iti day siya babae kan pisyom. Isong imayak. Tagkidawa ka sa pamakawan mo.
Kasi tinakunak. Saan ko may panamnama day takit kitawam? Kalpasan tinaramid mo. Gamno kayat mo. Tagadam day ta apang makawan. Ipakita kan iparik nam day ta pa nagbabawim. Tabarang numapunas tumot lang tikura anak ko. Tito'y kaungkak. Kad masot ti pamakawan ko kad ka. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Saan ka nga isuro iti aramide manakaw? Ngam amirisam kumana yung bagti amin. Bimato ti pusok ka po iti kinaulpit na kanyak tatang. Maawatan ka anak. Isuasaan ka kumaabas ta paalukoy kadkwada. Wan tatang, mangnamnama kayo. Tadinak basta mabulata sa nitriko. Anak. Saan ko nga ikasang-kasak ti arapaat ko? Para itinapintas ang masakbayan dagiti anak ko. Nasayaat nga ron no kasta anak ka. Nagsaam ti sugat ng empay na iti pusok tatang. No kaano nga aglunit da itaas ukat. Saan ko ang maibaka? Mabaling aglabas tinauntay a panawan. Ala, adakan ka daytan anak ko. Nakasagana ka mangi sakripisyo iti bukod ko aragsak. Gapo man lang iti arapaap ko tatang. Nga oray kasto'y tinagpanagan ti pamilya mi kinitri ko. May payak iti naranyag ang masakbayan dagiti anak ko. Ada kayo? Awan ni Nanang. Ada na panandakan Auntie Hazel. Anak. Talaga ka di nga awan asiyo kan Nanang ko? Dimbal anak. Naamiris ko nagitipidtot ng nararamit ko. Naamiris? Makonsensya kayo? Ada ka di kastarik na yo kalpasan dagiti nararamid yo kan Nanang ko? Di pa nang talikod yo kada kami? Anak ko. Di na pa nawawagan iti anak. Takalpasan iti naramid yo kada kami linipat mi nga dapay amami. Anya. Apay, anya ti basol mi kada kayo. Nagbalin kami mata na saya at anak yo. Apay, pinasakitan na kami. Isungarot ng mayang agkit daw iti pamakawan. Naamiris ko nagitibidot ko. Kitikandak ko may ti sa bali. Uy na may katwagon daw ay. Amang sulnit kadagiti nagkurangak. Kastamatan amang ator kadagiti nagbidotak anak ko. Amunda kami itan nga anak yo, uno pamilyayo, tagrigat kayon. Kanada kwarta ni Nanangan. Ladingitak, ngam saan ko ang masungbatan dayta. Kasi timbaga ni Nanang, tagridin nyo dayta akal kalikaguman nyo. Anya daytoy anaramidak. Diyak may ladawan ti mariknak kita kadagiti agi inak. Italang mariknak ti kinapatig na kanya. Takakurat akon. Nagpailuyosak namin iti bisyok. Di amok. Agnanayon kasjay nga ramit ko. Kang runaan ang asulak iti nadaksan iti asawak. Naaramit ko pa'y aminulitan ti sakramento kami. Itapay anak ka amirisak. Tanala daw santi amin. Nagloko kit dinti. Oy, dali ka. Umay kan. Aldong. Lumugan kan, loko. Anya di talangam. Paskala na logias ang lay. Aldong. Girl, I need you. Kas na tinapasama, Aldong. Nagadukit din nga. Tagay mo kiti. Lading itak. Ngaming karik asana kon at umimtim iti nasangar. Oh, Mariknak, ana adik ako ni Tiarak. Ngam labanak dayta. Para lang iti pamilya. O, anya, Mare, nakasagana kan? Nagkari akon kanila kay ko. Maudin da ito yung kontrata. Kalpasan na, asikas wag tulangan ti irugi mi ang negosyo. Daimbag ka pa'y amare.
Ngamsyak. Ay, adayo pati dalya satak sakbay matong paltera paap ko para kadagiti anak ko. Ay sana bali No makaurlong ta. Saan tanto nagsubli mare? Babasit pa dagiti anak ko, Mari Hazel. Unangam no makaturpos ton ni Dimple ay at danton katulungam. Sa bagay matkit di Talaga narigat ti mapan agpatagabo iti sabali apuli. Maray, no adda ka ni Jay, awanan maaramidam no di aganos latan. Wan matkit di Ay, wan gayam Mare, aday bagak. Anda day tamare. Anya nga tati aramida. Agkit-kit daw iti pamakawan ni Drigo. Anya? Si kaman ti pagdamagak, Mare. No anya tinasayaat nga aramidak. No talaga akayat mo ang mabukal man ti pamilyam. Ipakita ang kadakwada ang nagbalbaliw kan. Nang runa kini Glubert. Pare Aldong. Baliwam ti Mang Rogi. Tulungan ka. Sukayong manan ti dagam. Ipakitam akabaalam idaabyagan kan uray sa anang nga agsubli ija abroad ni Glubert. Agyaman akti palakad kan tulo mo, Aldong. Pabuludan ka iti kasapulam. Eksakto. Panagmumula iti mais. Ikan ka iti gastusin. Agyaman na Aldong. Naimbag ka unay agayem. Adda pamilyam, Drigo. Katangay kayat mo ang mabukal man ang ti pamilyam. Tulungan ka. Saan akas kanyak, nga awan pampanunutak, nudi ti bagiklaan. Tawan mo't pamilyak. Kumusta kayo di tantatang? Dagiti anak ko. Awan parikaw at anak ko. Ayda, anday padama ko ka. Anya day ta, ada ka di manan parikot di ta? Awan, amom ka day. Kanayon dito ni Trigaw. Ikan na iti kwarta, dagiti upeng. Nagrunakit na itama na tinagmula iti mais. Anya? Wan anak ko. Iti naminsan. Timuyog dagiti duwangan anak mo. Kat inggatangan na ida iti kawusda. Kasta ka di? Saan ko anay gawin dagiti umping asimurot kan kwada. Impasyar kan nanganda ka no iti ruwar. Inggatangan na pa iti ay ayam ti buridik yaw. Kasta tatang? Katamo man akaw. Nagkilan tinagbalbaliwan ni Drigaw. Saan kumantin ang naramdamag ang naginom? Kasta? Wan, namwak pa kini Aldong. Pinabuludan na gayam iti puunan na ngagmula iti mais. Ken imbaga na kalugan kwa na, akayat na amabukil manin ti pamilya na, isong agbalbaliwan. Naimbag man ta nakapanunot iti kasta. Ay katuan saan ko nga ilibakan akaw? Ide, kaluksaw ko launa iti asawam. Ita ang makitak titak kala nagbalbaliwan na. Tapno mabukal lang ti pamilyayo. Kasla inot mo ito alumag andrik na kwa na anak ka. Ay kwa tatang. Ang mga numaibos tilod kon. Baliwak tumanan ti umawag. Agan anad kailangan di ta, tatang. Day tatimbaga ni tatang ko, Mari Hazel. Ay ka. Adakin ka day ta, amare. No, talaga nagbalbaliwen, kaya't na mabukal ti pamilyayo. Siguro, saan mo tadakas nga ikam iti gundaway na? Kasano no maulit tumanan tinapasamak? Mare, saan mo't siguro? Tamis mo na ni tatang Berto tinangibaga ang nagbalbaliwen nila kay mo. Tinapatag ita, Mare. No, adda pa ila nabatbati a panagayat mo mutken kwa na. Daita tinas ka nita. Ken, ipagpagapom langan kadagiti anak mo. Tsaka mo na niya ti ibagak, Mare. Nang runa ka, nay, nagsubli iti kinaasidagdag iti anak mo, iti amada. Amo na kiti ati nararamid na. Inya sidag na ti bagi na kadagiti anak mo. Ita, anaalan na ti riknada. Inya sidag na ti bagi na kadagiti anak mo. Ita, anaalan na ti riknada. Panagkunam nga ta. Saan to agriri dagijay no yadayong kadakwada ti amada? Saan ko amawatan tirik na kadagiti na amwak kini tatang. Kan dagiti na ibaga ni Hazel kanyak. Putno, nasakta na kiti naramid ni Trico. Ang runa ti panangisang put na iti babae na.
kan nagdinada pa iti balay mi. Di pa nang talikod na kada kami gapo kadagiti bisyo na. Apasig a konsumisyon timpa ay nakanyak. Ngayon gastusan na pa iti babae na. Iti dadto maapiro ko dito'y imbes nga agpaay kadagiti anak na. Dahil kanta dengdenggak iti cellphone ko. Wan, saan na siya akin arapaap wano para kanyak. Ngamakit niya, para kadagiti anak ko. Nupay ka ba ulak na isa ka din napintas ang masakbayan da. Saan nga ta nasaysayaan no kabinulig ko matlaang ti amada. Kan adama ko na nga amada. Tadidan to kiti nakakaasi ama uyuyaw. Nagtaod da iti narakrak a pamilya. Apay nga kayong manan. No naala yung tirik na dagiti kakabsat ko. Sanak amay ayaw iti kwartayo. Anya ka diti panggap mo, Rodrigo. Kahit kayo ang makasalita. Pulitig tagkid daw iti pamakawan. Taamok nga dot basol ko kada kayo. Nang runaking ka, Dimple anak. Saan da kami kuman nga lilawon iti kasta apa naging sasaya atyo. Dinudog yun ti puso mi kadananang. No naala yung mantirik na dagiti dua kakapsat ko. Agsipot ta di da pala mo unay kan maawatan dagiti paspasamak. Kan naawis iyo ida babaan ti kwartayo kan pa naging sasaya atyo kadakwada. Saan Dengdeng kanya? ako manak. Ibagak lang tirik na. Numawatan nakpay. Kan may kanak iti gundaway. Dakkel pagyamanak. Ngam na talaga abi maton ti pusom. Awan mabaling ko. Saan lang nga nanam na minsan na nangagko ti panangawag yung kanya kiti anak. Ngam, kunak no awanan sirbimi kada kayo. Tana ito redyo tinangisukat kada kami iti babae. Oray sa din ti papananta. Lagamit nga anak ka. Darak nagtartaray ka dagito urat mo. Isu amay turid mo man ti magibulang kanya kasamam. Saan kanto ang mabalin ng ibulan? Nung nagbidutak man, aklunag. Kat adtoy ang nagkikidawit sa bali akong daway. Amang sulnit kadagiti nagkurangan kan nagbidutak. Nagdara sa naglabas ti dua atawan na niya. Ag-finish kontraktan. Wan mare. Okay, anya ti plano mare? Damat ba si turnong kon? Planok ti mangrugilangan nga negosyo. Ay, agpada ta mare. Kayat ko akaden ng dagiti anak ko iti panagdakkel da. Ay, kuna, ni Dimple ag-college san. Wan, ngampanag ko na. Uray sa anak ko nga gabrod. Kabaila ka pagadalan. Nang runa no iti state college ti pagadalan na. Ta nalaklaka ti tuition fee. Ay, wala mare. Kat ni Drigo ngay. Saan ko amaawatan ti Rignak? Nang runak at ibidbida dagiti duwang anak ko ti kinasaya at ti amada kadakwada. Kati inaunam ngay mare. Naistorya na kanya. Ani kanutatang na tinaggastos iti blowout na idinagturpos iti grade 12. Ay, di wow! Napinta sa damag day tamare. Nagaduda gito yan anatang kin lilingtaan amais. Kin adda pa'y sandya kin Milon Rigaw. Para kada kayo, tatang. Alakit, yamanag Adrigo baraw. Sige, tatang. Saan ako nagbayag? Ingig ko lang dagita. Un kayam, maturog ka numati di balay dagiti doang apuyo. Una, sige. Nay, naunag wano na erupti uyo. Nabutan ak ngamin iti tudo iti kalman, tatang. Aguy kak matan kasla agtangkaso ak. Adan ni nanang lolo. San mi nga mo nga itatisangpet mo anak ka. Di mo man lain yawag. Kaya't kayo asurprisaan tatang. Aniyan. Dagiti duwa nga Dimple anak, ayan da ka di. Adada di ayan ni tatang. Siyak lang kada dito'y ayan ni lolo. Ngamin agurigor, makalawasan. Ano niya? Agyaman ako nay. Taimay ka. Dakil unay na pakaragsakak. Apay ngamin adi ka nagpatuktor adagos. Makalawas gaya man kurkurigor ka. Si Mampad kagaya man. Wen, kat saan ako nga agsublipay. Tapno makadanak dagiti anak ko.
Kasta ka di. Isuda ka di lang di kahit mga makatin na. Ha? Saan ka di pa nga umdas ti panangipakita ka nagbalbaliw akon. Tamni kanda kiti sa bali akong daway. Tapno masulnitak na kiti nagkuranga ka na kayo. Rico, nanang, sorry na kastoy ti may bagak. Saan adakas na mabukal man ng ti pamilya? Timpal. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken Ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dito nga video ken ag-subscribe tamit din tapno mangigam tumanen tayo sumarunungan kami patangatang agyaman na pagayam.